лардиллина, музыка ца латича, шура ло боху, но иштта дика ца ло. Амма ахь хьалха докъар а диллина, музыка латича, кхидолуш долчу денашкахь чул а шура алсам ло шайна. Хьайба ду-кх иза. Цундела имам ГӀазаличо боху, хьайбани а даже долуш долчу хазачунах самукъа адамийн догӀарш ца хилча а лартӀехь адам дац хьуна иза боху. Дика дац хьуна цунна коьрта царна долуш долу хӀума. Цундела хьарам ца йина йолуш йолчу музыках, хьарам ца дина долуш долчу дожарх, хьо хьарамга ца озуш йолуш долчу хӀуманах самукъадалара, шех самукъадолуш долу хӀума хьарам ца хилчарна, и самукъадоккхуш йолу хӀума а хьарам яц хьуна боху Ӏеламнаха. Хьакхаьчча со кху ферме догӀун. Хьуна ма-гарра хьал ду-кх, шура луш дацара бежнаш догӀун. Хазене элира аса хьуна иштта. Хьан хьехам догӀун догу иштта, хьан видео яц, иштта телевизор хӀума а гӀоттий догу бежнаш хьо гур волчуьнга. Иштта ахь хьехам беш жима эшар латий, хьоьга эшар локхуьйтуш. ХӀума дилехь хӀун дара те аьлла. Цхьа наггахь тӀехйолуш машен чуьра эшар хезча догӀун дац, и шура дӀаетташ догӀун, и яхь меттиг боцуш бала хуьлу шен боху. И хьоьга догӀун иштта цхьа мелла а, и кӀезиг шура лор йолу догӀун, эшар хӀума йийца бохура кхара.